Терапевт, стоматолог кӕнӕ акушеры лӕггӕдтӕ райсыны фадат ныр ис Тарскӕйы цӕрджытӕн. 2019 азӕй хъӕуы кусы ног амбулатори. Хӕрзрӕджы та ма медицинон уагдоны фӕзынд хӕдтулгӕ дӕр. Ныр дохтыртӕ ӕнцондӕрӕй хӕццӕ кӕндзысты пациенттӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тарскӕйы цӕрджытӕ ног амбулаторимӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕры медицинон уагдоны уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдысты. Йӕ цард тагъди, къултӕ схъуына сты. Стӕй, дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстыхай уыд къуындӕг. Мӕхъиты Жаннӕ рынчын уыд коронавирусӕй, абон ӕрбацыд терапевтмӕ. Амбулаторийы Амбулатори уӕхӕдӕг уынут, бӕстыхай у райдзаст, ног, дохтыртӕ сты дӕсны. Кӕддӕриддӕр ӕрбацу ӕмӕ дӕм се ргом раздахдзысты. Де нӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг куы уа, уӕд ма дӕм суанг хӕдзармӕ дӕр ӕрбацӕудзысты. Хъӕуы цӕрджытӕн уый ахсджиаг у. Амбулаторийы ӕнӕкъуылымпы куыстӕн нӕ фаг кодта транспорт. Дохтырты курдиатмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад рахай кодта хӕдтулгӕ. Дриаты Каринӕйы бӕрны ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм саби. Дохтырмӕ ӕрбакӕныны фадат ын алкӕд нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ амбулаторийы хӕдтулгӕ кӕй фӕзынд ӕмӕ ныр дохтырты бон хӕдзармӕ бацӕуын дӕр кӕй у, уый сылгоймагӕн у тынг ӕхсызгон. Без машины когда. Хӕдтулгӕ нӕм куы нӕ уыди, уӕд нӕ куыст къуылымпытимӕ цыд. Кӕд ӕмӕ нӕ дохтыртӕ хорз кусынц, уӕддӕр. Мӕ сывӕллоны-иу Ритӕйӕн йӕ хӕдзармӕ дӕр арӕх баластон. Ныр та дохтырты бон у цыфӕнды афон дӕр ӕрбацӕуын пациенттӕм. Амбулаторийы ис процедурон кабинет дӕр, терапевт, стоматолог, акушер ӕмӕ педиатры кабинеттӕ. Сифтонг кодтой ног УЗИ-аппарат дӕр. Медицинон уагдон ӕрвылбон кусын райдайы райсомы аст сахатыл. Амбулаторийы разамонӕг Хӕмыцаты Ритӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у хъӕугӕ ӕххуыс афойнадыл бакӕнын. Населению на вызова Ӕвӕстиат ӕххуыс пъланмӕ гӕсгӕ ӕркаст кӕнӕ диспансерон ӕркӕстытӕм нӕм-иу районы рынчындонӕй ӕрбарвыстой хӕдтулгӕ. Бирӕ рӕстӕг-иу бахъуыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ныртӕккӕ нын у ӕнцон, кӕддӕриддӕр нӕ бон спайда кӕнын у нӕхи хӕдтулгӕйӕ. Ног амбулатори кусы ӕртӕ азы дӕргъы. Алы бон ӕм адӕм цӕуынц канд медицинон лӕггӕдтӕ исынмӕ нӕ, фӕлӕ ма дохтыртӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.